się bronić. Ała, Misia, no to boli! Jesteś nienormalna, ała. To nie jest... Aż mi zapiekła ręka. Hola. Siemanko! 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 Siemanko, kochani! Dzisiaj przychodzimy do was z takim jakby girlfriend tagiem. Odpowiemy na wasze pytania, opowiemy trochę o sobie, jak się poznałyśmy, jak to wszystko się zaczęło. Że jesteśmy razem! Żartowałam. No. Boję się, jak ona nagrywa. Ma tak dużo energii jak nigdy. Kawę. To dlatego. Po świątecznym. Twojej mamy. Pewnie tak. Jesteśmy u rodziców Agi. Twoich łazień. Mam nadzieję, że mama tego nie ogląda. Zacznijmy od YouTube'a. Pierwsze pytania pojawiły się właśnie na YouTubie i wrzuciłam na społeczność prośbę o zadawanie właśnie pytań. No dobra, zacznijmy od takiego podstawowego pytania. Jak się poznałyśmy? Ty zacznij Nie? opowiadać, jak się poznałyśmy. Prawdy i ty będziesz musiała na to przystać. No wiem, bo jest wersja oficjalna i nieoficjalna. Wersja dla rodziców. Nie mów tak. No to była kiedyś taka wersja rodziców i była wersja prawdziwa. Ty były identyczne, jedna była bardziej naciągana. Nie były identyczne, bo są zupełnie inne. Da? Kim Ty ściemniałaś, nie mówiłam No bo nie prawdy. chciało mi się tłumaczyć No. tego, tylko po prostu Jasne. powiedziałam, że się znamy przez znajomych. Tak powiedziałaś? Tak. Z Nie pracy. znałam tej wersji. Przez- Jak się mówi, że wystarczy znać ileś tam osób No właśnie. i one się znają Tak wzajemnie. naprawdę mamy wspólnych znajomych, teoretycznie. Tak? I gdzieś tam... Tak, już tak. Ale nie, no poznałyśmy się przez Instagrama. Trochę było No. tak, że ja znalazłam Agę na Instagramie i zaczęłam jej lajkować zdjęcia. A ja sobie myślę, co, ja miałam wtedy tak no dużo mniej, z 500 osób i ja mówię, od razu zobaczyłam, że ktoś 300 mi... osób miałaś. A, już musisz mi to wystrzelać, ty miałam Tak, 375 dokładnie. No po prostu miałaś prywatne konto. No miałam prywatne konto i patrzę sobie, ktoś mnie spamuje, z 20 zdjęć polajkowanych. No ja mówię, jaki fake, kolejny fake, znowu jakiś fake do mnie wypisuje, pewnie zaraz będzie mi Nie podrywać. wypisywałam wcale, Nic nie nie wypisywała, było dobra. tak. Wiedziałam, że dopiero- dużo takich kont fake'owych jest tworzonych w No internecie. ale zaobserwowałaś mnie po tym spamie i ja No ci- pomyślałam sobie jakiś amerykański profil, Way taki of ala blog. fitness, w sumie, no kliknę. Aga mnie zaobserwowała, ja odobserwowałam i skomentowałam relację twojego kota i Najlepiej, na pieska i kota. skomentowałam serduszkiem, że jaki słodziak. Tak? Znasz na tym zdjęciu, znaczy na tej relacji byłam też ja. Tak, no. Tak, Chodziło więc mi o było- kota, no błagam, nie o ciebie, że ty jesteś Raz słodziakiem od razu z grubej rury. Jaki słodziak? Raczej? To nie było na tyle inteligentne? A ty Ja pomyślałeś, że to nie myślałam, że jest- jesteś na tyle inteligentna, że zrobiłaś takie myk. Ale To słodziak w prawda. Tak, postaci tak było, to... właśnie o to mi chodziło. Jasne, teraz ci powiedziałam, że tak miało być. Oh my gosh, strasznie się tam nabrać. Dobra, chodziło mi o kota i jakby ty tylko spisałaś coś tam i skończyła się rozmowa, po czym kiedyś byłam na siłowni, podciągałam się, wrzuciłam filmik jak się podciągam i ty mi zaczęłaś komentować, że o jaka silna, że chodzisz na siłownię i zaczęłyśmy ze sobą pisać. Bo ja myślałam sobie, że w sumie to nie mam takiej koleżanki, z którą chodziła na siłownię. I stwierdziłyśmy, że Tak. się spotkamy. Spotkałyśmy się nad Wisłą Tak, na bulwarach, zgadza się. przy Cudzie, jeszcze wtedy był Cud nad Wisłą w Warszawie. Szkoda, że go nie ma. No, niestety nie mamy gdzie świętować naszej rocznicy. A czekałaś, to ja pamiętam. Zeszłam cię od tyłu. To jest taka zdenerwowana Byłam taka. tak przestraszona. A Nie jeśli wiedziałam się po co się spóźniłam. w ogóle spotykam z Agą, bo nie wiem, nie wiedziałam po co się umawiamy w sumie, to było bardzo dziwne. Ta No, relacja prawda. była mega dziwna, obie nie wiedziałyśmy o co chodzi i tak naprawdę nie wiedziałyśmy czego chcemy za bardzo. Gdzieś tam nas do siebie ciągnęło i to iskrzyło od samego początku i te rozmowy, mimo że były takimi zwykłymi rozmowami, to w sumie były bardzo dziwne. Nie było nigdy jasnych komunikatów. Aga się spóźniała wtedy, bo mówiła mi, że dłużej w pracy jest, a tak naprawdę wróciła do domu i się ogarniała tyle czasu i robiła sobie loka, malowała się i w ogóle i Jak dlatego było się... 30 stopni, ja pojechałam do domu zrobić full make-up jak na imprezę, No, pamiętam. ja się dałam nabrać i ja pojechałam prosto z pracy, myśląc, że ona też jedzie prosto z pracy. Dodam tragicznie tego dnia. Tragicznie, miałam bardzo ciężki okres w pracy. Byłam przemęczona, czekając na ciebie, to w ogóle chciałam uciec, jak się spóźnię. Stwierdziłam, że nie będę czekała, uciekam, bo to spotkanie w ogóle nie ma sensu, nie wiem po co ja się z tobą spotykam. Nie wiem, czy ci mówiłam, że tuż przed przyjściem jeszcze kupiłam sobie bluzkę. Poszłam do Galerii Mokotów, Tak, żeby to kupić jest bluzkę. pamiętna bluzka Kupisza, Tak, różowa tak. bluzka Kupisza, którą Aga założyła. I ta bluzka, ja nawet nie wiedziałam, że to jest bluzka Kupisza, ale tak mi się nie podobała ta twoja bluzka na Co? pierwszej randce. Dlaczego? Naprawdę, jakoś tak dziwnie wyglądałaś. Wyglądałaś tak jak taka lalka. A no, wyglądałam jak laka, miałam Bo full miałaś make-up, full miałam różową make-up, bluzkę i włosy różową, pokręcone. tak, różową bluzkę i loki, gdzie na Instagramie wydawałaś się taką
taką ziomalką, fajną laską, spotkam się z nią na piwo, po czym przychodzi taka lalka i myślę, chyba mi się coś pomyliło. Miałeś taki top na ramionczkach biały i czerwony stanik, który ci wystawał spod tego. Przecież to była bokserka. Bokserka. Taka bluzka biała biała, bokserka. zwykła i spódnica szara, ale wyglądałam wtedy źle. I wyglądałaś jak Rumun, miałeś 10 toreb jakichś, Tak, no bo ja jak wracałam z jakimiś- jakiejś sesji zdjęciowej, nie z sesji, nie, bo źle wyglądałam. Robiłam w pracy takiego, że musiałam mieć dużo ciuchów na przebranie, nie pamiętam. To miała być pierwsza i ostatnia randka, bo taka była moja decyzja. I moja też. I twoja też. Ale tak nam się kleiła rozmowa, że tego samego dnia wieczoru poznałam już Agi znajomych. Była kolejna randka, no i tak. Ja wyjechałam na 3 tygodnie i myślałyśmy, że ta relacja się już zakończy. Tak, stanowczo. Ale nie mogłyśmy wytrzymać, pisałyśmy ze sobą cały Non-stop. czas. Non-stop przez 3 tygodnie pisałyśmy, po prostu ja siedziałam na wakacjach z telefonem tak, szukałam tylko Wi-Fi, bo nie miałam internetu. Nic nie zwiedziłam, przez to nic nie pamiętam z tych wakacji, bo tak naprawdę wszystkie najpiękniejsze widoki mi uciekały, bo ja siedziałam tak. Jak Madzia zareagowała na nasz związek? Właśnie śmieszne jest to, że była taka impreza z moimi dziewczynami, właśnie z Mają, z przyjaciółkami ogólnie, na którą zaprosiłam Agę. Już z Agą się spotykałyśmy, ale nikt o tym jeszcze nie wiedział, trzymałyśmy to w tajemnicy. No i Aga się pojawiła na tej imprezie trochę później, tak po 2 godzinkach mniej więcej. Wszystko spoko, zachowujemy się normalnie jak koleżanki, wiecie, normalnie, nic nie było po nas widać. Byliśmy w Tak ogóle nam się koleżankami, w sensie, no tak jakby. No takie to było jeszcze nie do końca, nie? Że już się spotykałyśmy, ale to jeszcze było takie... Nie dałaś mi nawet całusa wtedy. No nie przywitałam się z tą całusą, no szalałaś. No to mówię, że byłyśmy Koleżankami. Udawałyśmy, że tak. No ale między nami strasznie iskrzyło i to było widać po każdym wzroku, po prostu my się na siebie spojrzałyśmy i były takie iskry w oczach. I nagle biorą mnie moje przyjaciółki gdzieś na bok i mówią, Karola, czy jest coś, o czym nie wiemy? Ja tak się zastanawiam, skąd one kurde wiedzą? Nawet nie mogły mnie podejrzewać, ja nigdy nie byłam z dziewczyną w związku, Aga jest moją pierwszą dziewczyną i one wiedziały po prostu od razu po pierwszym spotkaniu. No i właśnie Madzia od razu się domyśliła i powiedziała, że spoko, że mogłam jej przecież powiedzieć, że nie ma problemu. No i generalnie taka była reakcja pozytywna bardzo. Więc Madzia zareagowała bardzo spoko, wspólne ulubione danie. A jestem ciekawa, co powie. Ja bym powiedziała, że naszym wspólnym ulubionym daniem jest kebab, ale myślę, że to nie jest twoje ulubione danie. Lubię bardzo. Polubiłaś, ale ja zmusiłam Agę, żeby zaczęła lubić kebab. A jakbyś miała wymienić 5 swoich ulubionych potraw z ostatniego roku? Wiem, co zawsze jemy. Co? Spaghetti z tuńczykiem. Jest, powiedziałaś to! Super! Ja je robię. Tak, Aga robi spaghetti z tuńczykiem. Jak kiedyś mi zapytała się mnie, czy chcę spaghetti z tuńczykiem, zrobiłam takie spaghetti z tuńczykiem? Fuu. Okazało się, że to jest takie dobre, że po prostu ja co jakiś czas chodzę i tylko Misiu, zrobisz spaghetti z tuńczykiem? Aż bym teraz to zjadła. W tym kraju bierzemy ślub. No chyba już podjęłyśmy decyzję taką ostateczną, czy nie? Tak? Tak? Czyli nie jednak. Opcja chyba. Opcja Londyn i opcja Barcelona. Stawiamy chyba Barcelonę generalnie, ale rodzice namawiają na Londyn, bo tam mieszkają rodzice Agi. Ale ja bym bardzo chciała Barcelonę. Trzeba kupić rodzicom tylko bilety. No trzeba Wczoraj- kupić bilety i Barcelona! W jakim wieku odkryłaś, że podobają ci się dziewczyny? Tak naprawdę to odkryłam to tak definitywnie wtedy, kiedy poznałam Agę, bo miałam jakieś takie sytuacje kiedyś, ale nigdy nie byłam w związku z dziewczyną. Gdzieś tam wydawało mi się, że może trochę mi się podobają. Byłam zakochana kiedyś w jednej dziewczynie, bardzo mocno, ale to było bardzo platoniczne. Nie myślałam w ten sposób. Wydawało mi się, że po prostu bardzo ją lubię, że jestem zafiksowana na jej punkcie. To nie do końca jest tak, bo może być ktoś, kto jest, nie wiem, powiedzmy jakaś dziewczyna jest lesbijką, pozna w wieku 35 lat faceta, który po prostu będzie, nie wiem, miał bardzo delikatną osobowość, albo chodzi o to, że po prostu się w nim zakocha, tak? W sensie, żeby No, czyli chodzi bardziej o człowieka, a nie o człowieka. Jakby nie ma na przykład dla mnie nie ma żadnego znaczenia, z kim bym była w związku. Dla ciebie chyba też. Głównie chodzi o to, żeby, no nie wiem, jeżeli się człowiek zakocha, no to nie ma do końca na to wpływu i to chyba o to chodzi tak naprawdę. Stąd też odpowiedź na pytanie, to do Karolci, dlaczego najpierw chłopak, a później dziewczyna. Właśnie dlatego. Macie jakieś zajęcie, piosenkę, rzecz, która przypomina wam o początkach waszego uczucia? Piosenkę chyba mamy. Czy bardziej nawet ty masz? No ja mam Też, sobie tak. tą piosenkę i mówię ci ciągle, że to jest nasza piosenka, a ty nawet... Ty nigdy nie wiesz, która to jest nasza Już wiem. piosenka. Mi się dużo rzeczy kojarzy z początkami naszymi.
No prawie wszystko. Pistacje, a szampana kupiłam nam też na sam początek, takie malutkie butelki. Moja słodka, przyszłaś na randkę z pistację. Wlałam kawę, kurde. Co robicie poza YouTube? Aga, opowiedz, co robisz poza YouTube? Nie wiem, czy chcę. No dobra, ale Aga pracuje na wysokim stanowisku. O, Jest tak, dojniaszka. fajnie, Tak. A ja jestem dziennikarką i trenerką. Jaka jest różnica między nami w wieku? 3 lata. 3. Aga Si. jest o 3 lata starsza. Starsza i mądrzejsza. Kto się komu oświadczył? Słodziak mi się oświadczył. Pokażemy Wam kiedyś filmik z naszych zaręczyn. Mamy vloga nagranego, ale stwierdziłyśmy, że zrobimy to na specjalną okazję jakąś na YouTubie. Pokaż personek. Zaręczyny wyglądały tak, że Aga... To pokażemy kiedyś film. Tak. Nie będziemy Dobra, oglądać. Aga, czy czujesz się mężczyzną? Co? Nie, no gdzie Oh przecież my nawet gosh. nie wygląda. Co? Aga, czy Ty dostałaś pierścionek zaręczynowy? No właśnie, Aga jeszcze nie dostała pierścionka zaręczynowego. Dostanie, ale nie mogę Wam nic powiedzieć, bo Aga słucha. To nie pytanie, ale tworzycie super parę, chyba jedną z najbardziej zgranych, jakiekolwiek znałam. Bej! Ile się znamy? 2 lata się znamy. Ale tak naprawdę u nas te 2 lata są tak intensywne, bo my mieszkamy prawie od początku naszej relacji ze sobą. Więc w sumie mi się wydaje, że tak jakbyśmy się znały ze 4. Która pierwsza powiedziała kocham Cię? To byłam ja. Zrobiłam to znienacka i Aga była taka zszokowana, w ogóle nie Chciałam wiedziała, co uciekać. jej odpowiedzieć. Bo powiedziałam coś, dzisiaj ładna pogoda No ja jest. powiedziałam kocham Cię, ona. Wiesz co, chyba... no, ładna taka pogoda, zaczęła w ogóle zmieniać temat, Nie. tak sobie myślę... Chyba o pogodzie aż tak źle nie było. Nie ale wiem, o jedzeniu, powiedzmy- coś, że coś tam wstawisz wodę, coś było takiego No, dziwnego. może zrobię makaron? No, coś takiego było, jakoś w ogóle tego nie usłyszałam. I dopiero po jakichś 2 miesiącach usłyszałam, że mnie kochasz. I to było tak, że powiedziałaś tak cicho, tak W Wenecji ci powiedziałam. no w pierwszy Wenecji, ale bardzo cicho. Czy zdarzają się momenty w waszym związku, gdzie brakuje wam ręki mężczyzny? Wiem, że chodzi pewnie o rękę mężczyzny w takim sensie, że takie domowe rzeczy, naprawianie i tak dalej. Nie chyba, bo my jesteśmy raczej takie zaradne dosyć. Aga raczej robi takie rzeczy. Ale jest podział domu. Ty zabijasz pająki. Ja Ja zabijam jesteś moją pająki. wyżarwicielką. Są mężczyźni, którzy nie potrafią robić takich rzeczy. I robią to kobiety I w robią to związkach. kobiety w związkach. No i jakby to nie ma znaczenia, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Czy właścicielką Dzidzi była wcześniej Aga, bo teraz kod jest wspólny, tak? Aga była właścicielką Dzidzi. Jak ja się wprowadziłam do Agi, to zostałam właścicielką również. O co najczęściej się kłócicie? O Boże, o co? Chcecie wiedzieć? No powiedz, dawaj. Najczęściej? No, Najczęściej? no. To jest proste. Sprzątanie. No raczej. A, dostałam takie pytanie, uwaga. Czemu jesteś lesbijką, a nie normalną dziewczyną? To już koniec pytań od Was, odpowiedzieliśmy prawie na wszystkie pytania, było ich bardzo dużo. Że jeśli Wam się filmik podobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hola. Tak, gdzie jest mój telefon? Tam są pytania. Oh my gosh. Aga zawsze wszystko chowa i potem nie pamięta, gdzie to chowa. I na bank się założy, że go schowali gdzieś pod kołdrą. Schowam. A wiesz, jest. Nie widać cię w kamerze, twoje tyłek ci twój widać. No gdzie jest? To jest challenge. Szukaj telefonu tak, żeby było cię Nie, widać w kamerze. Bo ty zawsze mi pochowasz coś, potem nie mogę tego No znaleźć. dawaj. Ciepło. Ciepło? Zimno. Ciepło? No. I pytania były takie, poczekaj, bo muszę się przełączyć z jednego kanału na drugi. Prezenterka tutaj nie jest przygotowana. To się wytnie, moi Jak drodzy. zwykle. To się wytnie. Znajomych Ja z nigdy pracy. nie kłamię. Znaczy, naciągam czasem, No. żeby nie było, ale nie No właśnie, zmieniam naciągasz faktu. prawdę. Nie zmieniam faktu. Aga naciąga prawdę lub nie mówi o czymś, więc twierdzi, że to nie jest kłamstwo. Jak nie powiem, to Czyli nie ma. ukrywa prawdę, a... Jaką prawdę? No prawdę, nie kłamstwo. Ale ukrywasz czasem bardzo istotne fakty. To tak jakby kogoś okłamywać, jak się o czymś mu nie powiedziało. Kocham Cię bardzo i już nie jem. Nie może być muzyki, bo YouTube nam skasuje muzykę. Aga się wstydzi nagrywać. Nieprawda. Mówi, że jest za cicho. Jest za cicho. Jak będziemy gadać, to będzie głośno. To gadaj. Kończę tego vloga, znaczy ten filmik.